Ager zobanar furan hailla munafekor nam gorí gorí tuñí tará engorí zenakur, folana, olotor zena, bolotor fua, folanar fua, dosonar fua. Tuáñrare ki añárar Rosul sallallahu alaihi wasallame Kuran hádis, añárar Allaye Kuran hádisor mazé ki gail hín lekí dil de niki? Hín dibolla? Hé? Añára aijkalor mazé, aijkalor fuain de ziín añára fuain así, dari, sak dari tákile, matát tekka tákile, híinore añára ki hoó? Háfes otóba moloi hoó, náki no hoó báiyain? Te yala ibá hoitó sádde añí moloi no, añí uggúa musolman. Toi musolmane héndilla gail di fare né? Zedún Rohingya báiyain Facebook page solodde Bangladecót kemot asó, añár video ibá e manúic, e musolman ibár hañsé zafan. Buijjó né? Ibá añáre ki hoó saibólla añí. Buijjó né? Duniyar mazé asé niki gail hín? Ibá moloi ókkolore tácarai diri. Hé? Moloi ókkolore tácarai di aní ibár hosúri, fua ítar hosúri. Te hosúri yián tuñí gom gorí, cúndor gorí óre buzái zaiba de uggúa hotá. Tuñí aró ager zobanar furan hailla munafekor nam gorí tuñí etare héng gorí óre gail di zor. Sáf, moloi sáfor zagat tak. Zere ere cuñçi golai no dis. Tura goródde buzón né, tura ki goródde Bangladecór kempor mazé? Hánki maiyafuain tuwóddiri Bangladecór kempor mazé, ín añára 100% zani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Ó, yián tó uggúa añár bicí uggúa sáista mikká uggúa bái aiccé. Toi sul tul bicí torika loiyóre haça, darí yó asé Allah dile. Tóile báiye añáre kissú hotá hoiyé dé éçe bútor, foila cúrur mazé ze video faiyé íbaré share goitté hoiyé dé, aññí foijjonto aiyé fán. Macállah, aññí foijjonto onor video aigiyé goi. Toi hás goríyoré one hotá hoiyó dé, ín faagiyé one foila cúrur mazé ekkán hotá hoiyó dé, furan munafekor dóilla darí tarí loiyóre uggúa musolman en hoiyó. Ki aññí moloi noói dé yíano aññí yó hoói diyúa. Aññí zudi ke moloi óitam bóli abar hotá hoiyí dé éilla gorí hoówa yó nozaitó. Toi ekkán jiníc agottú añárgín hoói dé félai, yárbaade tuáñrgínor juab diyúm. Ze uggúa manúic, ze honókiyé Allar nobi Rosúlullah sallallahu aláihi wasallamor wares, ziín néki ulama keram ókkol asé ehón bottomane, hodún giyé goi, bicí boro boro hásti ókkol, ulama keram ókkol fúrai giyé goi, ítararé zudi ke ehón zudi añára 2 sekenolla saibólla saitó sailé sai nofaijjúm. Tóile aziya aññí galagali guccár uore bolotor fuain, kuñuror fuain, háiyowan, háiyowan loi zur giyé dé maincór fuain, zenár fua óibo, e dóronor hodún hotá hotá loi galagali gorá giyé, galagali ína. Yárbaade ekkán jiníc báñgi diyé dé hoilán hoilé, háiyowan loiyóre zur giyé eén hoiyóre hotá ín hoité, aññí hoiddé murát zoñlor mazé honó januar loi zur za foré dé noó. Ehón bottomane mobail asé dé, mobailor mazé oboidó hodún cic asé dé. Duniyar mazé oinno maincé goré. Eén hoiyóre hotá ín hoiyí. Jozbar uore tái nofariyóre hotá ín hoówa giyé. Manúic uggúattu guccá uçé dé thaimor mazé úñc notáke hoiyé dé, jozbar uore hotá ín hoówa giyé, endilla, ki hoó, mind fresh asé dé thaimor mazé honó kessú hoówa nozaibóu. Kintu aññí uán hoitó saidde, aññí ulama keram ókkolóre galagali goijjé dé yíanor mazé zodi ke aññí ar hodún manúicoré galagali aññí yó goijjí abar. Tóile aññí yó galagali goijjí dé óile Allaye zodi ke añáre zodi ke gail diyé dé ínolla jahannamot dile yó, ulama keram ókkolóre ze Allar dinoré sóoler, Allar dinor íkka loizar, fot dahár, ziín Islámi cíkka der, ziín notáito alem ulama ókkol, Uzure Pak sallallahu alaihi wasallam zonor fore e foijjonto ulama keram ókkolór muúntu di mosjidot fottí din, fottí din uggúa ulamar fisóttu fañs motta tíya foré. Tóile fottí din ulama ókkolór waás fúna foré, nofúni nofaré. Tóile e ulama ókkolóre galagali goijjé dé yíanor mazé añáttu zodi ke gail diyé dé yían Allaye añáre dóribo. Maincé hoibó dé ín hóraf hoibó dé. Allaye ziyán dóribo, yían óilde Allattú jahannamot dile yó di fare, jonnot dile yó di fare, yían Allar maincá, kintu manúic ókkolór mon rakíbolla hoiyóre aññí jiníc yían nogorí. Añáttu zehón ulumar hotá hoiyé, ulumaré gaillé de yíanor mazé éddur añáttu giyan óiye, kintu kekkán aññí gorí deháite añáttu gom nolage cíci yíanoré. Ziín néki bébek bébek goijjé, ulumaye ziín néki waás mahfil goré dé eçé, Kuranor ayat foré, Allaré taarif goré, Allaré hoñtór íkkar hotá hoó, iínoré bébek bébek goijjé dé íba musúlman hoóiyoré técaraiyé. Gaire koum musúlman noói, kintu omusúlman éndilla giíne técaraiyé dé yíanor mazé hoilla goijjé dé bídiyo añár aidir mazé góliyoré yíano saibá, aññí honnín gorí dé yían, añár ham honnán dé yían. Yián de uggúa hotá, ekkán símpol mamala. Hottór manúic, hoilla manúic, ki manúicoré eték goijjé dé hoilla dé yían saibá. Islám dórmor uore zodi ke éndilla jiníc íin aiyé dé óile, íin zodi hé añárar dhíkka bañal sál gíne nohoilé, dórmo ibáre ze fate maní ki kéluna fai fán goríbou, fura Ruháinggar bodnam óibou, fura Ruháingga ókkol dóngco ói zaibou goi. Tóile hotá yián hoitó saidde, one hoódde añár bídiyo íba foijjónto zafán, añáre ki hoóde sai, tuáñre aññí kessú nohoiyúm, tuñí añáre gail nódo, kintu tuñí ekkán hotá hoiyó dé, furan munafék hoiyóre hotá hoiyé dé, cómoccá nái, furan munafék héilla óibou dé ré. Onorá añáráttu ar boyoce dhoóñr hísafe onorá furan munafék dekkíla, Allar mazé munafék hoilla dé yían onorá dahái dil óibou, tógoi. Añáre gail doi faribóu, añáre gail dile aññí zibonottu gail dine yían saiyó, honó kessú hoiyúm né. Añáre zedún hoibá hoók goi nohoiyúm. Kintu añár dinor, añár Islám dórmor uore zaiyóre, añár Islám dórmoré ze gína goríbou, íbaré aññí nosoijjúm. Tuñí goillé, tuñí hoóde óile, tuáñre nosaijjúm. Tuáñre aññí dhoraiyúm dé yían noói. Tuáñre kiyólla aññí hoiyúm? Tuáñre kessú nohoiyúm, kiyólla nohoiyúm? Tuñí añáre kessú nohoór, tuñí añáre hoilé aññí tuáñre kessú nohoiyúm, añár parsonal ottu gail dede manúic asé dé, ítara hoói né nohoói saiyó na. Kintu Islám dórmor zodi ki dábba ane dé óile, Islám dórmoré gína goré dé óile, aññí hámaká hoói zaiyúm, gorí zaiyúm. Kintu uggúa hádisor mazé ekdin Allar nobi Rosúlullah sallallahu aláihi wasallam eilla ekkán boiçókor mazé boiccé goi, é zagat zaiyóre uggúa odórmoiyí manúice Hózorote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhuré becá-becí galagali gorér. Allar nobi Muhámmad Mustafá sallallahu aláihi wasallame é manúic zibá asé íbar ikká saái saái áñcir, muk gali gali. Yar baade zaiyóre, hotón baade zaiyóre Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhuye saádde juab ekkán diyan diya cúru goijjé. Allar nobi Muhámmad Mustafá sallallahu aláihi wasallam boiçókottu uçí zargói. Uçí zehón zargói, Hózorot zibá néki Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu asé, íbaye saádde uçíyoré fisé fisé za cúru goijjé, hóde etún añáre gail de dóna áñcor, aññí duiyón ekkán juab diyóre uçí aijjór goi, en hoiyóre añár loi guccá goi. Yar baade zaiyóre ki goijjé en hoilé, hóde aññí hóde zetún áñcir étun hóde tuñí ziín hoór, tui ziín hoór, toré ziín gail der, íinor mazé fóristaye juab der. Tui zehón juab diya cúru goijjós, hoówa cúru goijjós, étunor mazé cótane aigiyé goi. Cótan táke dé zagar mazé aññí notáki, ótolla aññí uçí aigiyé goi dé. Allar nobiye ibáre honó félai faijjé né? Kintu cótan táke dé yíantu ibá uçí aigiyé mottor íin giyé. Yá yó aññí e hotágan hoitó saidde, Islám dórmor uore ziíne dábba der, Islám cúde Ruáingga iíne raikké dé noó dórmo ibá. Tóile aññí foóila hoói félaiyí, gail de félaiyí, uñcá cera añár nizottú nize fúinte córom lager hotá iín. Tóile ehón aññí acá uán goijjí dé, Allar nobiye zeilla néki Hózorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhuré félai nodé, Allaye yó añáre félai nodibóu. Añáre jahannamor mazé zodi hé gail de dinolla dilé yó, ulama keram ókkolor din Islámor muhábbot saiyóre aññí acá gorí dé Allaye añáre ódde jonnotot dibóu. Maybe onorá bout nofunóne, ulama keram ókkolor muhábbot gorá, din Islámor muhábbot gorá yían. Tóile aññí bicí kissú hotá hoitó nosai, añár hotá ziyán asé yían aññí onorá uán hoitó saidde, onorá aññí gail nodiyúm. Ze Islám dórmor uore uldha goríbou, íbaré aññí gail di zaiyúm, íbaré aññí hoói zaiyúm, 1 minit basiyúm dé, añáttu 1000 din, 1000 bosór basitó mone nohó, sóiyi torikar uore 1 minit basitó mone hoó. Tóile ótolla bóliyoré bídiyogan arekbar onorá zibáye néki hotá hoiyé, añáre tuaiyé, añáre ki hoó sai hoiyé, é báiye foijjonto foóñsai dónnan onorár hók. Ar onorá zedún néki Ruáingga báiyain ókkol, musúlman ókkol zedún néki añáre fosón goró nogoró, goríba nogoríba, beggúnor ekkán hotá hoitó saidde. Islám dórmoré muhábbot goróiya bono. Islám dórmoré muhábbot goríbolla zaiyóre aññí ekkán córminda óiyi. Hóde ibá de manúic eén cúndoijja, eén dari tari loiré giya dóil. Tóile íbaye ké hotá hoilé hoóiyoré, ziín néki ór arek báiye social media, tuáñr social media ké hóraf gorór, nauzubillah, éçe estecór mazé boiccé de iín hóde furan munafek ókkol. Éçe hóde beggún musúlman munafek noóile éçe hóde ziín hotá hoiyé iín hóde munafek ókkol eén hoór. Éilla toi yáttu aró añáre dami banaitó sar, añáre yáttu aró dami nobanaiyó. Ekkán onorá yá mone raikkó, Islám dórmoré muhábbot rakóiya bono, alem ulamaré muhábbot goró. Toi Ruhél Kán zibá asé, Ruhél Kánore aññí salute gorí. Kiyólla gorí de?